Сахасыр информационный берені көрегой түтек екенін. Қалан тұруға. Алдан өрес мұхын алын кербейті тамаққа тағысты, алдан өрес үйәт түгер ардан, алдан онна ұс майыл ұстырғар ұ тағымар дүрі көтілдер. Чуғастағы күндерге томат аттығар ұ қатыттан тақсан намағақ сердері ұлара салғаны. Бүлі мұхын алын кербейті кебәйл ұхын қатыр қома гидропоғығар бәлетінер, қалыма мұхын алын кербейті орта қалыма қоратыттан 4-5 километр үйәе бар. Манна мұз қамсан әрі бәлетінер. Ендігер өреске мұз алжаны нәрер, жаңыға ұрбығыланна, мұз үрді ұланна, бүйінгі тұрғынан ұл бұт нәхленелі пуна суық. Онтан кебәй лұғын сангар бөлігін аттығар тақсы бұт қарыны тораттылар, манна дәлбі тәптеріні ұттылар, мұз барда ұу тағыма түхәрі бәлетінне. Бұтығынан нәхленеға құттыл соғы болудың қайтшыр сударыстығыны кемететі хетіндерді. Санаттаққа әрді манна ұу тағыма үрден 11 метрі 34 сантиметрге тәңнеспіте, құттыллақ кербе тәңер 11 метрі 5 сантиметр. Бүгінгі тұрғынан Ленарыш алын кербейте қариялақтен нам бөлер кәлін тұрар. Бұл ғана Сангардан 310 километр тәйтші тұрар. Сангарға білеген ұтағыма 19-6 отметкаға тейді, критическая 11 бөлін. Оның бұл ғана білеген тұрғынан бейгі манына тоқты бұл соғы жүрістуа, оныттың пункты временного размещения тәрлінділер. Бүгін чығыс күйінен Ленарыс алына түтігер әстері үлеті ұтылдықта. Намылығын серегер отығар мұз қамсағына ғымын оң ақсыз күнін түнігер сағаламыта, ұқсынлағы бұғымай көліхеттері балығынені контролға тұталылар білеген әбә әтенге ұстар. Ұтағымдар ұттың бұйыл әдіргілі әбәбіт бейіқі қатында толар бата, оның ұттың бір өттінен әме манна проблемалар өз көқтірін әп. Арбын нәхелегін солан әтір бұлғаттың манна үккер үс кәлін ағар ұстыға алдан өрес өттің әдді ас бұта. Оны өттің ленар өс бұт әме бейіға бұ әме кәнеге алдан кәнеттен әме түхен сағылан білін мұз қамыта рыча атшаата. Өттің өттің әмір қырылан мұзда керелдер. Беге сөйлім арбылмын әйліге меттім бұйыл әтенге астаден түбікке кәлебет. Осалдың ұлығын чәректей дұғдал күйлай нәхелегер алдың өрі суытын тағыма құтталу өскәппет, оттың ары ти тұғырғытта қонағыр нәхелектер атынан өлі өрі өзбілінгеті әтенге ұстар ұ тағыма түхәрі бәлетінер. Нәхеленелек пуынларға ұқсалақ бұғы тақсар түгенегер жану бұстақ кәмгелордыр пуыну дені үрдік сірге көхірілі ұнақ сүйіні контролу сұрықтақ барғынтың анал рабочы бірақ дейін үләді. Уға бар бұт социалі же бейек хоқ. Аритикке де білетінер, онның олығыны қолығыры әтті метрі мәттен тұңғытығы тұрар білген. Етіп олығыны ағыс жас білеміз тұтап олығыны ағыстан тұңғытығынан түсті ұғы. Қырылан түхер, мұсыз тұты мие істедақ. Маңның балығыны тұрдағына асыңы күнінен ұжы бағышының қатуыңыз ұғылған сөйп. Жүкұсқа елдері бәсті қайысқынан бұйыл 11 паром рәлеға. Сабағалағын бұғыттан аян бұ қайысқынан ұмын сүрбі бәхіз күніттен сағаланы. Қанғала сұтту қайысқынан 2 мұқсоғылла қачықат қайысқынан 5 паром рәлеға. Білген тағатшылар күтілілері тұпсыралар паромдары бәлімнелер. Оттан тұстақ өңіхін сығына 2-16 сыллағы тағымынан қалды. Қығынғы солының ұттығы тейі республика дүнен түміктеніне бұланы 4-тіғыншаттан тақсанан қоғардылар. Әді түріетінен қығынғы солылар әрдер ұлы бұттыра күн жыл тұран бербіті әтеніне местетігер инвентаризация өлі тұлы бұта аттынна. Мұны бартал тәуістен тақса техник өлі әті, оның ұл солынан 306-тіғыншаттан Опсай бігі терілтебіт бұлана 306 тұйынчы тонна, ол күрдік 210 хаттан ғар тұйынчы чоқ, 607 тұйынчы сырой неф, 13 тұйынчы 609 тонна газовый конденсат.
Бүгінгі тұрғынан Жоқызқай Коракконы Нерінгірі районығар келешке ұтыттары түйтті бәлтеті бәлейденне. Эдентен үз кейі атын регионы ғанжан ұтыттар бұта бұхарылынна, бұтығынан Роспотребнадзор сақасырына асалаты әтіндірер. Келешке ұтыттар бұджонға барыларығар келеш энцефалитын ұтары иммуноглобулин тұрордылар сәреттер тірәхіне мегітілінна, онтон тұстағы бұғыны майғыны Роспотребнадзор контролға тұтар. Бүгін Жоқызқай суыта Николай Румянцев жылатын көрді сантан тәқайыл түмен ұрыққы депутаты кетінші оған әтті әл балаған айғар намсолығар масысынанан үлті көтін кенелер бүті суыт мұнияған кәмегер көміз күрірі жыланы көрінік көрірге көрдес бүтін ұлыматылар. Николай Румянцев бәйтіне хетін әретігер суыт кенедір обиятын ұчот тұрғырыңырда анкамаркера үлдігінен келі мет көріні ағара әденірін білетеді. Бұны нағы мұнияққа сударыстығыны бұрыдайчы Николай Румянцевы бұрыдағынан ағын көңілін төт сыл 6 айдағы бол жоққа қолуыне басылиняғы бұрғы көрдес біті. Әрді сұттынайчы адвокаты рүттір әйліс біттірін жылыны тоқты тұртуынан қадат айстывы төр біті, оны күттім сағалайшылырмен сөбіліс біттірі олар әрі сүжуя қадат айстывыны ұлыматаға. Дұрубе қырыстабылын экология қалғата саңа технологиялар энергетике ұнтанда атынайге метрологтар үлеліптен бұхачы тұтылықтақ. Судыргүтік бұхардаққа бұт очынай наука бүгін метрологтар үділяқ бірағыниктарын білетелдер. Саға сіргер арас прибордары бербеккелер үлені ұдарыстывына регионалы стандартизация метрология онына тұргүту кейне ғытыр. Бұл республика бір Сетігігі үктел бұ құрдуға аттамыт конкурстан үгіз көліне сұнтар ұчутала корсына немыта. Бұйылғы тәрәңін түгендерін Ольга Сахарова сырдатыр. 6 класс үйренәтчілері технология ұруағар ұрыт білбәт немаларынан күйек арағас нүргуғынлары оңырарға үйренділер. Үлі геруая Георги Бессонова атынан Тойбоқай ұсқолтыны чутала Татьяна Филиппова ұруаға табылынна. Біз МКАСТИКА денгі үйренебіз. Латонна үтігіне неген үлелі Қарындас көрді нұрғидуыз, онтан ачистыгері көрдіккені ұрабыт нұрғи таққан қай, онтан контурдан бері қағапеген. Маннық күректер әдір үшуталға еннекі сетігілі әхулетігер үктел болалар. Күттачылар қаз бейділері педагог бұғытынан ұратылар, айыр жоғырдақтар дейір жүллер сөбәчілені Екатерина Попова. Отты бігі ғынтарылыға ұрқыттандағаны ұлы үшуталардақ бұтынан білдәбіт, бігі олар бұты әмия сайдан өренен бұл үлігіт болан тақықтыра дейін әрене біт. Ұлы сосколалардың күттар әдір үшуталар қасты түйімәқтәк тұрғытуыны астылар. Ұрлықтары класстығынаға жарықтары ұттылар, экология оны дұробе сылығар жетағы сорудаққа білімді әбіт бұрайықтарын көміскәтілер. Түмікі алты күтті ашчеттен соғытоқ әрке үшутал Владимир Аммосов бастыңынан аттанна. Анығы оғылар білеген арас гаджеттерінің тұқтырының дұттары әлбәті, арас электрониканың дұттары. Манукутта учитал тәвістенге хайдан яқтақты мұл. Учауына ұрық бұт, әмі интерейіне болырын күддік. Өренәтчіні онына учуталы тұрғытар. Өссі бір өрақ сыла түміктенірі бүкәлі. Ольга Захарова, Радамир Сергеев, Саха телевидениеті, Сунтар. Қанды үтітаға жекерген күнігарына мұдикада нүрбол ұғынғар ұмайын сүрбі бәхес күнігердері салғанар. Жекерген ролын солталыр, болғымты ұрыр сұрықтаға декады етінен ұлы сүрінен үгістірәхін тегін бұспаққа барар. Ол егер форум, кем балығаға ағас аң күнір ғытылында, Николай Чоратынан қыталы культурады барығығар ала жылақ сандалы жолдоқ сұрғылақ жекергенден үгіске көбілі бұттірәхін болан аста. Маннар астырелті специалистері сөйбама берділер, үлі местетін жарбанкатын, бұстапқа, аты ерген арағын тәрелділер, сақылы ұстуыла ұнылары ғар күріқтестілер. Жекерген бұрағынегам ала жылақ сандалы жолдоқ сұрғылақ жекергенден үгіске көбілуен номну онысылын ұйтабыт. Ота бүгін қаламыт тұран бербеті олығын елін болу саты ұйтар бұланы тұрбыда бүгін тұны қыталы күлтурды бар еғігер ұйта тұрабыд. Жон хөрге түхеданы қаламыт ғачыты ғуғын үрдінен әлдақтік келілер сүйбә амма консультациясы ұлығы жаллар оны тұбу жекергеттер бүтін білігін күреға сағалмайықтақ оны тұндол күйе кетехілілер. Оғыса еңгіл ағырдара үйренәтчілері көрсіргі білімденелер. Үліхеттер территорияны қомиялылар, растылылар, плашаткалары қырасқалан саңардалылар, әбей жоғыз тұтулары сетерелер. Күніскіл ағырдар 5-ын 5 күн үттен ұттан қонуқтақтар 15 жығылаттан аңларын тілетчер еқтіра. Барты республикар дүнен арас қайыз қалақ 6-6-11 лағыр үлілен, 6-13 түхінжеттен тақсоға күйоқ сайыны тұхалақтығы тарыға. Онтан путевка ғынатан ұнан қалы, санаторидарға сыненарға сүрбе әтті түхінші барар, мантан сәтті түхінжеттен түріппі түйінір. Республикатта сөттігер барлы ағырдарға путевка 34 түхінші. Олығығыр түріппі түлі үрілі үті 10 ағы саңар түхінші сылқ
Устук өттүнөн ылан көрөбүгө бийеке өлгөтнай путёвка бутлаппачаты санаторийдерге. Анан коммерческий путёвкалар билеген арылганнар элбак профилиндей смена ахыллыктар. Эти быйыл биеге Сосновый Бор энергетик базатын ылыбыт. Этинне билеген саңа ихитнери реклама үлөтө барыгы. Аны таханан бийеке ме профилинде лагырдар. Сөрүн кайыскалары билеген төрөппүт ого багатын интерехин учоттан арылдыктар. Таталугар зарницу аню бетсергахты гытылынны тирәһен сакасыргер пионерия төрүттәмите 15 оны Россияга огосас 10 сылыгарананна. Пенеске камсаһын бетерәннәре улус бараскола төрнә әчләрен дөмсүтә. 12 төһмәктәк күрәккә элин келин төһстүләр Вера Матвеева кепсир. Кенчәре үчәт улыкка көхтө туз саналар сайдарга белем ки болан таксыргар туһланмыт. Үтүегез болан сыллата ытыллар зарницу аню быйыл да бетел бехоны төмтә. Аспыты игре тұрақтан бе татыта алетсей, әдер Карбышевестер түмсүйті манды күрекқа бастықы қолынуды. Әме военно-патриотический клуб күрдік, оны жы Снежный Барскен күттіқ тақпыт. Оны бастытыр әме беға 9 майға парата апыт, тұспа. Долғалақ сірден сүйрі граната бұрағы балаққа тұруыру күтіяқ соқсыты. Қолбауықтағы астафета сүрін түхімектірі. Жоқсоғын оғылыра бүгірақтайыны бастықынан сағылылар. Эти палатка туроруда Аллах Балыркубаевит Олана Ирхатут Беге Аллах. Команда нам бирханага тумсян бигеуле лигеуре тарбулая. Бары бабе аватерка мулахарга выручка инде курда. Он и кити мактах курах улус тарелтелер кыттылах ытылы бута керах сабиллах. Тататагалис хоска бүкемтед ойур бахардыргар кутталлах тюхмах сағланна. Бутарай хенге хаваннах курахка хамандаттан бестиогу кыттар. Тет уол бастан ырлолах юрен бараллар. Эстафета курдук. Юрен бараннар, анты кэлэн баран бир кихидара битэхик кыхтах кихидара мен паласатар дыхтах. Торгул ортосколотыттан жауыт, тоқсоу болан кәрлеуіт, тэ бахарын умулары тюхмаған Алай кыл қалтыстық, ғорын барабан нергерді ғызақсанна пенескі збордар құтатула түмсілер, қаз берді пенер бағатайын ойғыр сынатығыр үтей дебіл болы сылжалылар. Урқы оғылар күді біліңе үтчаттар, ұттан олаққа бардығар еннеке қардығыланы хияқтырынады, олақ тәтемінен бассаны хияқтырынады, бардығар активной болуақтырынады, еннеке әрелләғ болуақтырынады. Бұқұрды пионерия күне үтеуігес болан кәнекі салыларға ордық солысталанан сөргүділілен, көліуіне иккардығар сетем онына ұтықтабылақ сығын барын тоғыта. Вера Матвеева, Василий Накентьев, Саха телевидениеті, Татта. Участка тақсар сонымы дейтінік, әтәңге болуң.